kanalından yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bu ikinci videom. Önceki videomda arkadaşlar izleyebilirsiniz. Şey yaptım. Adı ne? Şu en yukarıdan biraz yavaş git dersen babam fotoğrafını adı neydi? Atladım arkadaşlar. Çok yüksekti. Ama o ses ben yine de tuttum yani. Yürü bak. Bitti mi? Son mu orası? Şu yükseklik daha çok şey. Ben bu kadar hızlı gideceğini tahmin etmemiştim. Tehlike diye görünmüyor değil mi? Ama bu dediklerini yapmak da, onu bağlamak çok önemli bizim işte var ya. Onu bağlayabilirsin değil mi? Gidiyoruz. Hedef ne yapıyorsa ben de yaparım yani. Seyircisini azaltıyor. Bir aşağıya düşseydik nasıl olurmuş? Çırverden. O düşmemiş Kaç şimdi. yaşındasın? Tamam geri çıktı. Bilerek düştüm. Şu taraftan değil mi dolandın? O taraftan mı dönecek? Çok güzel istiyorum. Yani. Sadece bir tanesini çıkar. Yapacaksın bunu. Saklama güzel. Sen çıkartıyor. Burada kırmızı şeyin önüne doğru. Şeyin önüne takıyor. Sonra diğerini de onun yanına çıkıyor. Takıyor mu onun yanına? Onun yanına mı takıyor? Evet ondan önüne takıyor. Hemen yanına Niye öyle takıyor. oldu bak. O gittikçe kayıyor. Onu koruyor. Görüyor musun? Yanında gidiyor. Bunlar inecek galiba Buna bunlar. bineceğim. Şuna bineceğim. Buradan kaymıyor. Korkuyor buradan. Kayacağım ya. Buradan da mı kaysın? Sen ilk sen. Buradan mı kaysın? Kalkmak istiyor musun? Böyle kum olur. İkisinden birini tercih edecek ama. Bir tane tercih edecek. Anne. Hangisinden? Bundan mı bundan? Şu. Yap. Anne şu. Onu yapacağım. Tamam ikisini de yapabiliriz. Burayı da geçtik. İkisini de yapabiliriz. İkisini de. Yapacak mısın? Ama ilk önce bunu. Tamam. Sonra onu. Ay çok korkunç. Bunu yapabilirim. Onu daha bitiremedi mi? Yavaş yavaş gidiyor kızım. Bitirmiş şunu. Sesi hiç duyulmuyor. Konuşuyor sürekli ama anlatıyor mu? Sesini duymuyoruz. Biliyorum. Ben kendime. Ben can derdindeydi. Sen o dönüme kadar gel yukarıdan bir kay. Gel kızım yukarı kolay git. Kayacak mısın yukarıdan? Dur. Cesaretini tut. Evet. Bak, çağırıyorum. Çağırıyorum ya. Anne hayır çağırmadı dur. Anne. Annem yok. Yukarıdan kayayım mı? Kayacağım. Cesaretliyim ben. Çekil. Tamam. Tamam. Bakabilir misiniz ya? Ben Çıkmayın. yukarıdan kayacağım. Cem amca. Yukarıdan kayacağım. Bak Cem video amca. çekiyorlar. Cem amca. Bekle. Orada bekle gelme bekle orada. Cem amca yukarıdan kayacağım. Yukarıdan kaymak istiyoruz ama. Tamam gel. Bunu da buraya koyduk. Gidelim. Burası da iki çubuğu. Çünkü aşağıdaki parkta da elimi değdirmeden geç olup zaten sizden bir de sesler beni tutuyor. Yükseklik korkum olsa ben buraya gelmezdim. Bir kat yukarıdan
Sıra geldi. Son aşamaya. Anahtar Sıraydı o. Daha baksana ne kadar var. buraya. Buraya. Ben seni bekleyeceğim orada. Hamza'yla bakacağız sana. Taktık. Burası acayip ince. Buradan nasıl geçeceğimi hiç düşünmedim. Hiç bakmadım. Arkadaşlarım Ama geçeceğim. Arkadaşlar bunu video amaçlı yapmıyorum. Eğlenmek için yaptım. Hazır eğleniyorum derken bir de çekeyim dedim. Hop. Evet. Geliyoruz. Senin telefonun nerede? Telefonla çekelim. Benim telefonum nerede? Aslında sizdeymiş gibi. Öyle hissediyorum kendimi. Ve askerideymiş gibi de hissediyorum. Öyle söyleyeyim. Tatlım ben buraya gelmeden ipini çıkarmıyorsun. Anlaştık mı? Anlaştık abla. Kayıyorum. Sonra buraya geldik. Yavaş yavaş. Aynen. Feridun'un da ip daha çok sallanıyor. Öyle söyleyeyim. Arkadaşlar yukarı yapamayacağım. Böyle sözme kaybetmiş. Yok sen kayacaksın. Filmleri alabiliyorlarmış. Orayı anca büyüdüğümde yaparım. Hop. Bir dakika bir bekleyin. Evet arkadaşlar varmak üzereyiz. Yani. Yapacak bir şey yok. Hayır. Hop. Hadi yapacağım. Aşağı bakınca bir şey olmuyor. Söyledim zaten. Benim bak karşıda geldi. Bir şey olmadı. Hop. Gördün mü defter? Ayağım zaten boşluğa gitse bile demirler zaten beni tutuyor. Daha varmadan şöyle geçtik. Evet bir tanesini çıkartalım şuradan. Öbürünü de Yok tamam. Karşıdan bir şey yok. çıkartamadık ha. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Çünkü fazla buraya gelemiyorum. Sizleri seviyorum. Bay bay.